Yr adran melysfwyd a gwaith addurnol sydd fan hyn ac mae yna olygfeydd lliwgar dros ben yma. Dwi'n cael cwmni un o'r stiwardiad yma o Fetws yn Ros. Dwi wedi bod yn stiwardio yma wrthos hon Helen Owen. Mae yna waith hyfryd yma'n does. O, yndi. A dwi'n edrych ar y deisan enfys heinog neu fel mae'n cael ei galw yma. Sut yn y byd mae'r llwyddo i greu cacan fel yna, Helen? Ia, mae yna dipyn o grefft wedi mynd i fewn i gael treisan o'r fath yn does. Dwi'n meddwl am gymysgu'r sbwng i ddechrau gochwyn, cael yr heinau yn llyfn, lliwiau, llyfnder yr eising, moldio a rowlio, gwneud siapiau. Lot fawr o waith yn dydi? Yndi, ac yn lliwgar, fel ydych chi'n dweud. Y dosbarth nesaf fan hyn ydy teisan yn cynnwys unrhyw lysieun ac mae yna dipyn o amrywiaeth yma'n does? Oes, mae gyda ni foron, mae ni hyd yn oed un courgette yn Pendraws, a chi'n meddwl am deisen courgette. Sut flas sydd ar hwnnw? Mae hon, mae nhw'n deud bod ti'n dda iawn. Ydy, yn neis yndi? Yndi. Mae'n edrych yn meddwl gwlyb felly? Yndi, dwi'n meddwl bod mae ansawdd i fod yn eitha moist fel maen nhw'n deud. Ac wrth gwrs y deisen foron sydd wedi Hon sydd wedi ennill? Ennill y fama. A mae wedi heddurno'n hyfryd hwnna hefyd ydy, Mr David Spwr. Na ni. Yn wedi gael y fanna. Rwan, da ni... Swiss roll, fydda licio Swiss roll. A dyn nhw'n pethau haws yn y byd i gwneud, dwi'n siŵr? Na chdi, wrth gwrs. Da chi angen eich... Ia, i ddechrau gochwyn, da chi angen eich gwyn wy a'ch siwgr... Sori, eich wy a siwgr wedi chwisgio i ysgafnder cyn i chi ychwanegu'r flawd, ychwanegu hwnnw i fewn yn ysgafn iawn. A wedyn, wrth gwrs, y crasu a'r... wedyn y rowlio sydd yn dipyn o gam. Hon sydd wedi dod i'r brig fyna, Mrs Joanne Lewis. Hon wedi cael ginio neis iawn. Mae'r jam i weld, diolch di gweidi mewn i'r sbwnj. Na chdi, a wedi rowlio'n arbennig o dda, yndi. Sydd fe ma ta, cacan Dundee. Ia, cacan Dundee, dyna ni'n traddodiadol. Mae i fod yn ole o'i lliw, mae gennym ni amrywiaeth yn fama. Oes, mae'n ambell un yn rhaid dwyll yma, oes, ond mae Sema Cox yn un sydd wedi cael o bobl gyntaf. A'r cnau almwnd ar y top, wrth gwrs, yn traddodiadol, sydd yn i'w gorffen ni. Wedyn mae yna sawl Victoria Sponge yma'n does? Oes, Teisan dwbl Victoria. Cofio'n iawn o'n 30. Ia, mae rhyw gystadlaeth, yr adran yma'n yn boblogaidd iawn, achos efo rhywbeth fel hyn, mi cystadleuwyr, mi gochwynan nhw falle efo... Ia, hon fysa'r gystadleuaeth gyntaf sy'n mynd i ffrio, i weld. Gacen grin esgonian o rhywbeth felly, a wedyn... Hon sydd i ennill? Ia, a maen nhw i gyd o safon arbennig o dda ac yn... A lliwiau gwahanol, dibynnu ar rhyw ew, mae'r ein felyn, does? Efo, dibynnu ar... Oedd ni yn dod efo wyau gwyddau, wedyn... Reit. Bydd yna honna di. Drychus i'r hein Helen gynnag, o'n i'n gallu gweld lle oedd, ond mae'r cregyn mae gyd i gwneud o oesu. Yndyn, allan o siwgr i gyd, ac mae'n fendigedig, a mae'r lliwiau mor dda, mor gywr, wedi lliwio'n gywrau yn anna. Maen nhw'n mor real, dydyn? Yndyn, maen nhw, dydyn nhw. Ac wrth gwrs, y cefndir iddyn nhw lan y môr a'r tywod yn fanna, a... Sa'n braf bod y fanna heddiw. Ie, yn basa. Yn o gres ma. Mi fasa. Ond Mrs Sue Davies wedi ennill y fanna. Mae wedi gosod nhw yn y tywod, fel ydych chi dweud. Yndi. A dipyn o froc môr o fanna hefyd. Ie, dipyn o wahanol greffau fanna. Cadur yma ar ei ben yn y cae rygbi. Ie. A wedyn mae'r... A ddysio 10 o gypanna ni'n mynd i ddweud. Disennau cwpan efo, Ie, so dyma ni eto yn lliwgar iawn. A pawb yn dehongli mewn gwahanol ffyrdd. Mae gennych chi wahanol resetiau a wahanol addurniadau. Ac lliwgar iawn ydyn nhw. Avril Williams wedi ennill y fanna, llongyfarchiadau mawr iddi bendigedig yn fydd. A gwahanol greffdau eto fewn, crefft siwgr wedi'i ddefnyddio i greu. Ie. Wel Helen, dwi'n meddwl, sy'n neis cael rhyw banad bach o'n a cacan fysa. Base. Pa'n ti'n ffansia? Dwi'n gwybod, well i'r hein i fyny cyn i gael row, dwi'n meddwl gen rhywun. Ond diolch am y sgwrs. O, diolch yn fawr. A hwyl fawr i chi. A'r gwersi coginio, diolch yn fawr. Diolch.